Asei daw luan hei Nepal khou social media 26 platforms hei ban swmei zaeng protest swna charyn diam bam khou India Vice President date 9 pui hei kapah rouna India new Vice President nai the twna Indiamei nunc neihlana bam khou Ukraine le Russia kanei hei escalate sw dana sam ki thu buam kei kari dana bam khou Israel ruina rih kei thau datpui ganv khou hei France khou protest daihmei block everything samei tuang protest daihmei pat dat the. September date 10 pui nai. Mi nai tingmik khak pat mak khou date 9 pui nai hei France tuang President Emmanuel Macron ruina new Prime Minister Lecornu ti hei kapahloumei tang e twna sa e. Date 9 pui nai hei kata kapahlou tuang, date 10 pui nai hei tabui sw tha protest daihmei block everything samei tuang protest kahow the. Heikumna Paris kabam kathuina chaeng bam tabui transport azuh hei thing dut kei the. Protester hei kasing ganv azuh cho tabui ganv khou hei lak nei ngana chingling e twna sa e. Kabam khat ruina lak khat ngana chingli school chanei bu e twna sa e. Heikumna tingzin chaeng dugay keipui ganv khou hei protester ganv phay panguh ngana likdei ta thu nim the. Protester nunc ruina kum bammei hei tabui sw tina cho sa kei puni de. Protester ruina chaeng thing the, mei thaulou the, heikumna police ruina tear gas azuh kap guang the. September date 10 pui nai Paris khou samei thu France mei tuang capital khou. Hei na ram mak ge, France kabam azuh khou ni mei thiak sw bam the. France asei daw luan tuang protester nunc guay hei gay thu school student nunc de twna sa e. Nepal mei tuang, Nepal tuang protest kumna asei daw luan ni leader thow ruina sw tuang cho twmei tei than thiakna mak ge twna sa e. Leaderless movement de, leaderless protest de. Kumpui zaeng khou ruina government ruina security forces, police officer ganv lek ching chachat hei lou the, mi tuang problem ta solve sw khang ruina. Heikumna Interior Minister Bruno Retailleau ruina sa kan e, aniw hei any violence ta thu zero tolerance de. Samei ki thu tabui nungc ni sina violence pat bammei thu aniw rey rey bam ni tuang mak ge, aniw action la puni de twna sa kan e. Asei daw luan France khou protest sw bammei tabui sw tina cho tabui ganv khou hei President Emmanuel Macron, France mei tuang president tuang government ta le katuang economic policy tei kaniw hei sup nu nuh makna protest sw tuang e. Tabui economic policy cho France mei nunc ruina nuh mak bammei kiu. Number one khou thu austerity measures. Austerity measures samei tabui cho tabui ganv khou hei government nunc health care khang, education khang, infrastructure khang, public welfare khang azuh paisa pakeina bammei ti hei asei daw luan thu pakei ni thu mak khe hei the. Hei na ram mak ge, tax hei mpeyna gei thau puni the mansei nunc khou hei. Expenditure azuh hei cut sw puni the. Government ruina health care khang, education khang, infrastructure azuh, public welfare khang azuh gay taanv taanvmei guay ti hei scheme azuh cut sw ngam ngana tax hei mansei nunc khou hei gei geyna la puni the. Tabui sw tin cho tabui ganv khou hei France khou hei deficit kaina bam e twna sa na si. Ramei tei kaniw hei nation tuang debt samei ki thu kaniw hei pow hei thum the twna sa e. Mei ta katumna khang mak nuh mak khe, budget deficit sw bam tei katumna hei tiku mak nuh mak khe, deficit tisw mak nuh mak khe twmei tei pow na ram mak ge, budget hei deficit kei the. Samei ki thu government nunc hei kaniw hei syan taanv guangmei khang suang kaniw hei expenditure na rui gei the hei di da. Kummei tu tei kaganv ganv sak thu aniw hei syan khat sina pakei ni tu mak ge. Plus tax hei daban ban la puni de. Mei deficit tui, mei budget deficit tui balance sw khang ruina hei the. Heikumna budget azuh hei cut sw pui ganv khou hei, heikumhmei tuang any welfare khang pakei mak pui ganv khou hei job ni azuh ma nuh e. Heikumna mi tuang austerity measure khou hei pension ni tii dat ni thu mak khe. Budget azuh hei cut sw kan di the hei di. Budget hei khang, hei health care khang, education khang, tabui khang, zat khang, heikum bammei tei sei daw luan thu cut sw kan di the. Mi hei 2026 khou ruina kahow pun the twmei ta nai tuang. France khou hei holiday kanei hei mpeyna important swmei nai tei hei tei ni laganv the. Mi tuang holiday tabui bui cho tabui ganv khou number one khou ruina Ascension Day twna kaw e, number two khou ruina Whit Monday twna kaw e. Mi kanhei holiday hei ngai mak ge tw tei France mei hei 44 billion France tuang paisa hei save sw nuh e hei di da. Heikum e tw tei France mei tuang budget deficit sw bammei tei ni mpeyna save sw nuh the. Mi kanei ngai khou ruina paisa azuh hei 44 billion France tuang paisa tat re hei di da. Tiki thu France mei nunc ruina hei ta sup nu nuh mak tuang. Heikumna number 2 khou kanu nuh makmei khat nai, ataw sa kamei thu economic tuang policy ding the ra ni 2026 khou implement sw nimei. Akhat tu ruina kaniw hei government nunc ta lwm makmei tuang sa nai thena. Tabui sw tin cho ta pui kan khou hei government nunc guay hei aniw ordinary mansei, common mansei nunc, aniw lungcsi lungcsaengmei nunc ta khat sina zaucrou mak ge. Tiki thu lungcgay chungkhiumei rammei thei company dai daihmei khang tana government nunc ruina priority kaganv kathuina tii bam the, aniw ta thu zauc kalou e hei di da. Law kasiam pa khou bam nuh e, tabui khou sw bam nuh e, heikumna lungcgay chungkhiumei tana or tabui sa khou thu company dai daihmei khang tana kakhatna sw e hei khat the. Kumna number 3 khou ruina kaniw tei hei khat sina zauclou mak ge, kaniw tuang problem hei khat sina zauclou mak ge, kaniw hei problem khat twn zauc kalou mak ge, kumna kaniw tuang interest khou na tatna sw e hei di da. Mei lam khou rui the kadai swna kaniw hei asei daw ruan hei block everything protest hei sw bammei hei. Heikumna akhat tu ruina kaniw ruina asei daw ruan demand swmei tabui cho, tabui sw tina kaniw hei mi tuang protest sw tuang cho, kaniw demand tabui khou nai cho hei the. Demand hei kathumh tu gay nai na ni. Number 1 khou thu austerity measures samei kiu thu budget azuh cut sw nimei tei, rammei tei welfare ram khou, healthcare khou, education khou, development khou, rammei tei infrastructure azuh gaygaymei khou hei syan pakei nimei tei, pakei ni thu mak khe twmei tei nuh mak ge, pakei nina de twna asei daw ruan protest sw tuang e na. Heikumna government nunc ruina kahawmei thu pakei pun de, tiki thu important sw makmei khou thu pakei lak khe sw tuang. Tiki thu mansei nunc ruina hei ta nuh mak tuang, essential swmei, nuh makmei, tan gay makmei tuang bam khou thu aniw pakeina bam puni de syan azuh. Tiki thu heikum makmei twn khou thu aniw hei kaganv khat khou thu pakei lak he twmei ta nai na si. Tiki thu mansei nunc ruina hei ta nuh mak khe. Hei the first demand hei kaniw asei daw ruan protest swmei hei mi tuang austerity measures, budget cut swmei ta nuhmei twna sw tuang e. Economic policy sini sa nuh the. Kumna number 2 khou ruina France mei tuang President Emmanuel Macron hei resign katumna sw o hei di da. Tabui sw tin cho ta pui kan khou policy kamei kasiam patmei kathuic hei khat sina aniw khang kakhatloumei hei the. Aniw khang ganv khat swloumei ordinary mansei, common mansei nunc, aniw ram thau ram makmei nunc, aniw khang icham chammei nunc, common mansei nunc khang kakhatlou mak ge. Tabui bui policy kasiam pui kan khou ni, tabui bui kazat kazat sw pui kan khou hei kamei gain khang na sw e. Rammei tei hei tabui sa khou thu lungcgay chungkhiumei, lungcgay chungkhiumei nunc khang na, company nunc khang na, corporate azuh nunc khang na, dai daihmei nunc khang na swlou e hei de. Mi nunc khang na kakhatna policy kasiamhlou e. Aniw khang kakhatlouna policy gaygaymei azuh kasiamhlou mak ge hei de. Heikumna kamei katumna katuang taanv thak tho, resign sw tho hei the, asei daw ruan kaniw hei demand sw bammei hei. Heikumna France hei asa mana tingkum kanei kathumh hu tu ruina lungcsi lungcsaengmei hei mpeyna gei thau e twna sa e. Mpeyna gei thau bam twmei thu hei tei ni nuh mak ge, katumna mei ta zauclou o, government nunc katumna mei ti hei zauclou nina de twmei ta target akhat naina asei daw ruan hei protest sw tuang e twna sa e. Protest zanc ruina block everything. Tiki thu mi tuang protest khou hei mansei theihmei sing thu, mansei theihmei sing hei zu thei the ram the twmei thu ariu mak ge news khou. Phay panguh duai nim e twna thu ariu e. Aniu taw how the, protest hei charyn diam gei thau e, heikumna military coup ni mpeyna gei thau e. Taliban ruina Afghanistan khou sw kamei tei, Sri Lanka khou hei protest swna Prime Minister tei resign sw ta kang sw kamei tei, Bangladesh khou Prime Minister Sheikh Hasina ta resign ti sw kamei, protest swna, asei daw ruan Nepal khou hei protest swna Prime Minister Oli resign sw kamei tei khatlouna, heikumna akhat tu ruina Myanmar khou military coup sw kamei ta thay e, kumna Africa country azuh khou hei military coup sw kamei ta thay e, heikumna ataw taw ni Indonesia khou tabui sw bam bo, protest hei charyn diam sw bam de. Luai the, luai the, kandih hei protest ruina, protest ruina. Tiki thu India thu akum tuang, India thu ataw phau thu chuzaenghna bam kum de. Tingku the, meic guayna, lorommei kang tei. Mi tuang France tuang news hei 100% hei news hei guang mak ge. Ai katina lathau nuhmei rang lathaulou tuang e. Heikumna Full detail hei guang pui e tu tei update swlou bam dat puni de, mei guayna ta thuanc ku the.